keklem thuchik, kopiloma? Lo kacharli osomar atum aphan. Alangli IAS officer mati. Karbi Anglong IAS officer ke ilitum iri munpo chinglok me lang ho. Avelang. Countable lang. Uncountable kali. Countable, very few lang nonta. Pulote alangli inut thekser khei aphan chinghon pulote. Lo kethek master degree, graduate ke-entang Karbi Riso Jangtong aphan nangli kopusi Karbi arat a-society along IAS bang pharo kapadoji ma pu aphansi matha nangji, klem nangji ke non atum. Non klemkle. Lahai alam le pinkhat the. Kethan thu abangke aphu kahai nelitum le rikang ari akang ke-en-e chelangle ason ya. Aphu kaheno akam ajam si than purong. Ko pen nelitum MLA kahai thanlo ke. Reng-an reng-un si ani anarlo tetet pi. Rat mai thai along kapadam toi akam paklem. Jongsi lata kachesong pulote, Sixth Schedule ajakong aphan kangni pu apharman pulote, nangli pi apotlo, nangri akan ave pen nangli halaso group along nangli japon pen ya. Dia kata ma. Pi apotsi japon aye nangli ke leader lo ke. Nangli si paphrang nangji. Kalanglo, ani kipunglo latum ta pu. Mane bang nangpudun nangji mene. Klem nangne kam ta klemdet pu. Nangpuji mene. Itum chinilo ke mo pen name. Gandhian democracy. Pu alam ta nangji lo. Mahatma Gandhi, Bharat swadhin kelongji aphan ke Bapuji pusi pulo. Pini ke father of the nation, father of our nation lo. Jatir pita lo pini ke Mahatma Gandhi. Bang le alangsi kejapon aphan aphrang ya. Dandi March, Delhi vangte, nangtum theklongji. Hala statue do, Mahatma Gandhi si aphrangsi ke. Pi apotlo J I Kathar dak, Diphu town along alangli ape cheplok pen japon aye ya. Hala lo kethek ariso Jangtong aphan a-brainwash pen nangli lason akam paklem. Chetherak nangji nangli. Karbi akhei aphurkimo along ke, Karbi amorjak kejor abang pulote, anut kaprek kali lake J I Kathar labang ke, mo pithe rure, tik tame Karbi arat atum chini nangji don atum. Lapen Karbi akhei pulote jutang ta itum ke elam iki chinghon nangji. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.